amɔ. Wɔ Kpojee Maŋtsɛ kɛ Kpojee Maŋkralo, amɛ amɛmiiba. Enɛ art festival ni. Agbɛnɛ wɔ akutso ko ni atsɛɔ Olidade. Olidade bii lɛ hu lɛ, yɛ Kpojee nifeemɔ mli lɛ, amɛsaa amɛhe jogbaŋŋ. Ni ŋmɛnɛ amɛji market women lɛ. Obaana Atele Duade kɛ Amada. Atele Sɛbɛ Amo kɛ ekomɛi ekomɛi. Ona wɔ wulɔ hu ni amɛkpa logo. Bii nyiɛ amɛsɛɛ. Kpojee, niyenii. Wɔfɛɛ wɔye odase ŋmɛnɛ aloo shwɛmɔ. Obuade Event ni amɛjɛ Jamestown akutso lɛ mli. Amɛ ni amɛyeɔ nii nɛɛ odase. Aloo amɛ ni amɛyeɔ amɛbuaa nii nɛɛ baa nɔ. Kɛ Olidade. Agbɛnɛ kɛ okwɛ wɔ Kolomashi lɛ naa tswaa, ona pɛ maŋ mli bii yɛ mli. Kɛ eko fɛɛ eko, efeɔ mi akɛ akutsei lɛ fɛɛ ni efee ekome ni wɔkɛfeɔ Kpojee lɛ. Obuade Event. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔnuumo Labia, wɔnuumo Labia. Efutu Obuade Event bii lɛ. Wɔkɛɛ nyɛ akɛ wɔnifeemɔ yɛ live yɛ Kpone TV, Plus 2 TV, Kpone We Dey, Pelios Dreams, KCTV, Our Culture TV, Okpokli TV, Blackman Media, City FM, kɛ Channel 1. Wɔ Kpone Market Women's Association lɛ, amɛ hu ni amɛba. Wɔjaanɔyei lɛ. Wɔ Kpone Market, wɔjaanɔyei lɛ. Amɛba wɔ ŋmɛnɛ nifeemɔ. Very colorful event. Nyɔŋmɔ ajɔɔ jaanɔyei lɛ jogbaŋŋ. Obaana Atele Kotoka. Atele darling, atele darling. Kɛ cabbage, kɛ atobo kɛ nibii fɛɛ. Mɛi ni nyiɛ sɛɛ, amɛnyiɛ bag folo. Mana kɛ kɔɔte ja nɔ, yɛ komɛi, amɛkɔɔɔ nii eko, shika pɛ amɛŋɔɔ. Ɛhɛɛ, amɛta shi yɛ sɛɛ mli. Kɛkɛ kɛ ahe nii fɛɛ, kɛ amɛtsɔɔ naa, kɛ amɛŋɔ shika, amɛna amɛnyiɛ sɛɛ. Amɛna amɛnyiɛ sɛɛ. Wɔkɛɛ nyɛ akɛ wɔ chairman for the occasion, Nii Tackie Teiko Tsuru the second, Abiasuma. Lɛ nɔŋŋ ebaawo wɔ keynote address lɛ, ebaafata wɔhe bianɛ. Eyɛ wɔ Kpone maŋ nɛɛ mli, ni yɛ be ni sa mli lɛ, ebaafata wɔhe. Wɔda wɔ planning committee lɛ shi jogbaŋŋ akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ, amɛha ni wɔ afi nɛɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ eŋɔɔ fe nyɛsɛɛ afi lɛ. Ni wɔheɔ wɔyeɔ akɛ next year kɛ nɔ ni baatsa nɔ lɛ hu lɛ, ebaaŋɔɔ fe nɛkɛ lɛ hu. Wɔ Kpojee maŋtsɛ kɛ Jamestown maŋtsɛ kɛ emaŋkralo, amɛye amɛsɛɛ. Bernard, ofainɛ fɛɛ nɔ yɔɔ. Ona nɔ ni otsiamɛi fu lɛ ni yɔɔ jara mli lɛ. Bernard, efɛɛ nɔ yɔɔ naa wɔ. Yoo, gbekɛbii ni wɔnaa nɛɛ, akɛ Jamestown, Jamestown. Jamestown asafoiatsɛ kɛ asafoianyɛmɛi sɔŋŋ hoɔ. Amɛŋa wɔ, amɛŋa wɔ. Amɛŋa wɔ. Bernard, wɔkɛɛ fɛɛ nɔ yɔɔ, baba nɔ tsiamɛi fu lɛ ni yɔɔ jara mli lɛ. So joining us today in our coverage, we have GH1 TV, Channel 247 TV. Wɔbaasumɔ ni wɔda Okpokli asafo lɛ shi waa. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ, Okpokli asafo. Kɛ okwɛ, amɛ control wɔ street lɛ nɔ jogbaŋŋ. So, amɛha ni gbeyei ba maŋ mli fine. Ni amɛtsimɔ wɔgbɛjegbɛi komɛi. Ni onyɛ otsɔ jɛmɛ, be ni afee ni wɔnyɛ wɔfee wɔkusum lɛ jogbaŋŋ. Okpokli asafo, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ babaoo. Eni wɔshɛ, obonufoi nyɛyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ nyɛshwa obonu lɛ nɔ shi kome aha wɔ. Wɔkpa fai, wɔwie ekoŋŋ akɛ omɔ, kɛ ale nɔ ni eko afɔko bo nine akɛ obasha mfoniri yɛ biɛ nɛɛ, wɔkpa bo fai. Ni oha mfonirishalɔi agbɛ yɛ heshibaa mli. Kɛ okane Kpone history lɛ, wɔnuɔ Akwamu, Akwamu, Akwamu yɛ wɔ Kpone history mli. Ŋmɛnɛ wɔnifeemɔ nɛɛ, wɔyɛ Akwamu Adɔntin Maŋkralo yɛ wɔteŋ. Nana Dede Akwei the second. Lɛ hu ekɛ wɔ tsu wɔ ŋmɛnɛ nitsumɔ nɛɛ. Akwamu Adɔntin Maŋkralo, Nana Dede Akwei the second. Yoo, onyɛmi nɔ ka ni, mɔ ni nyiɛ amɛhiɛ, akɛ gbɔ hiŋmɛi kpɛlɛ kɛ naa ma ni yɛ. Wɔyɛ bɛ da kuwe fɛɛ. Wolo gbalɔ, lɛ kɛ, lɛ ŋma wolo lolo shi mi lɛ ka ntsɔ lɛ. Ndɛ, lɛ ji Nii Akpo, Nii Akpo. Wɔfɔɔ lɛ tsɛmɔ Sir John, Kpone Sir John, lɛ nyiɛ amɛhiɛ. Hɛɛ. Tɔ bɔ ni wɔwie akɛ kɛ okwɛ ni okpe sɛɛ kɛ otsa mɔ ko nɔ kɛba wɔna, Nuumo Labla We bii komɛi hu. Labla Flo naa bii komɛi ni amɛjɛ Apia We amɛfutu wɔ. Wɔna akɛ amɛnyiɛ Adɔntin lɛ sɛɛ, jeee Akwamu amɛjɛ. Shi ona akɛ ni amɛkpe sɛɛ amɛye nyɔ amɛnyɛ amɛnyiɛ. Nɔ amɛhiɛ ŋɛ ŋaa ni amɛhe sa hu. Nuumo Labla Flo naa bii lɛ. Ni amɛjɛ Apia We amɛhoɔ. Amɛyɛ fɛo kɛ ona mama akɛ bɔ ni awo adasa kɛ fugu lɛ. Obaakɛɛ ajɛ North, shi dabi. Ajɛ Apia We mli nɔŋŋ. Yeah. Yoo, nyɛfainɛ shi ba mli. Kɛji Akwamu Adɔntin ŋa eta, wɔbaakpa wɔ osɔfo Most Reverend E.T. Nortey, ni eja yɛ Divine Grace yɛ Kpone maŋ nɛɛ mli lɛ. Ebaasɔle. Ni ebi gbɛ shitsɛ. Okle Nyampo. Mɔ ni Gamɛi naa lɛ akɛ nuu, lɛ nɔŋŋ yɔɔ, no amɛtsɛɔ lɛ Ataa Naa Nyɔŋmɔ. Ebaabi gbɛ kɛjɛ edɛŋ koni egbele ŋmɛnɛ wɔnifeemɔ eha wɔ. Mr. Amobi Willie, miitsɔɔ lɛ PM. Efee nɔ wɔ naa otsiamɛ fu yɛ nifeemɔ shishi. All right. Nyɛfainɛ, Ga Maŋtsɛ eshɛ biɛ nɛɛ eta. No hewɔ wɔbaakpa fai koni ebahe sɛɛ kɛ wɔ Osɔfo Moses ebasɔle. Wɔ Ga Maŋtsɛ Nii Tackie Teiko Tsuru the second, Abiasuma, eshɛ biɛ. Yoo, bɛ dɛ kwɛ woloŋmalɔ mitsɛ asuma lɛ nɔ ee. Mile akɛ kpa ŋma akɛ kwɛ woloŋmalɔ tsɔɔ lɛ. Akɛ gbɔ hiŋmɛi kpele kɛ naa ma ni wɔ enyiɛ Akwamu Adɔntin hiɛ. Ɛhɛɛ, ɛshi. Ga fɛɛ ni ba. Wɔle akɛ amɛyɛ Gbese, amɛyɛ Sempe, amɛyɛ Abola. Amɛyɛ Abola, amɛyɛ Asɛrɛ. Kɛ Akaŋmaje. Kɛ nii, kɛ nii. Enɛɛmɛi fɛɛ TV lɛ nɔ nu gbɛ yɛ. Wɔbaakpa fai kɛ ale nɔ, bɔ ni wɔtsɛɔ lɛ ji nakai yɛ. Amɛkɛke wɔ, aloo amɛtsɛ wɔ tosɛɛ koni amɛjaje wɔ. Hɔmɔwɔ naa ye yɛ Ga kpokpaa nɔ fɛɛ. Ona Ga Maŋtsɛ yɛ hei pii. Mi lɛ, minako lɛ yɛ he ko. Akɛ afi nɛɛ Kpone pɛ mina. Kɛ bo ona lɛ yɛ he ko lɛ, I stand to be corrected. But mi lɛ minako lɛ yɛ he ko akɛ Kpone pɛ mina. Enɛ tsɔɔ akɛ shi Nii Tetteh Otu the second, etsi waa. Tswa odɛŋ waa shi kome ekoŋŋ kɛha wɔ Kpone Maŋtsɛ. Kɛ wɔkwɛ jara mli lɛ, wɔtsɛmɛi akɛ wɔmiisaa wɔhe, koni be ni aba lɛ, kɛ nakai yaa lɛ, ni wɔsɛɛ wɔye amɛsɛɛ jogbaŋŋ. Efeɔ mi akɛ wɔ media coverage lɛ fɛɛ, wɔ chairman for the media committee, Kpone Hɔmɔwɔ, lɛ hu eyɛ biɛ nɛɛ, ni ji Tɛtsɛ Nii Bortey Kofi Frankwa, Oyibi Gɔnte Maŋtsɛ kɛ Nungua Maŋkralo shiɔnɔtalɔ, eyɛ biɛ nɛɛ. Lɛ ji wɔ media team lɛ fɛɛ, nii ni nyɛnaa ni ashaa kɛyaa kɛbaa fɛɛ, lɛ ji wɔ chairman. Lɛ ji wɔ chairman. Nyɛhaa wɔtswaa odɛŋ waa wɔha lɛ. Tɛtsɛ Nii Bortey Kofi Frankwa. Wɔ be mli ni wɔmɔ wɔ Nii Ga, tsi music bii lɛ miishwie bo nu lɛ nɔ. So while we wait and sit for the arrival of Nii Tackie Teiko Tsuru, enjoy a beautiful drum appellation from Tsi Music and Dance Ensemble. Kɛ okwɛ wɔ brochure lɛ sɛɛ, obaana committee members lɛ, mɛi ni yaa ni ŋmɛnɛ Kpone efee fɛo. Wɔ Nii Ofosu Obli, ni ji wɔ Kpone Maŋkralo. Mr. Clement Mensah, ni ji Registrar yɛ Traditional Council. Honourable William Nuertey Josiah, Mr. Shara kɛ Mr. Nathaniel. Amɛji mɛi ni amɛbɔ mɔdɛŋ waa ni ŋmɛnɛ wɔ Kpone maŋ efee fɛo jogbaŋŋ. Agbɛnɛ agbo 10 fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔhe yɛ mli. Kɛ atsara nii nɛɛ, ni agbo 10 kɛ amɛba, nɔ ko nɔ ko ehiii feemɔ. Weku nukpai kɛ wekumɛi fɛɛ, jɔɔ shi kɛ Alata fɛɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Nyɛ fɛɛ wɔtswaa odɛŋ waa wɔhe. Kɛ ofo yitso ni okwɛ wɔ street lɛ nɔ, obaana akɛ shi wɔmaŋ mli efee fɛo waa. Tamɔ wɔtsɔ hiɛ wɔkɛɛ nyɛ. Wɔ inner perimeter kɛ outer perimeter fɛɛ, wɔsumɔɔ akɛ shi movement lɛ, wɔ control lɛ fioo yɛ jɛmɛ. Bɔ ni afee ni wɔnifeemɔ eya nɔ jogbaŋŋ. Miimɛ minuŋtsɔ nuu lɛ, koni kɛ etsi ebɛŋkɛ mi yɛ biɛ, ni wɔ introduce wɔhe. Ejaakɛ wɔ introduce mɛi pii, shi ale wɔ. Miwo eyɛŋ kɛ ediŋ. Mimami jɛ Alata, ni mipapa jɛ Jɔɔshi, kulɛ esa ni mafee eyɛŋ kɛ etsuru. Shi mina akɛ gbɔi ni yɔɔ maŋ mli lɛ kɛ efee lɛ, wɔfeee amɛnɔ, no ediŋ lɛ ni miwo lɛ kɛha gbɔi lɛ sɔŋŋ. Ɛhɛɛ. Kɛha gbɔi lɛ. Kɛha gbɔi lɛ. Yoo, minuŋtsɔ nuu. Efee akɛ wɔ ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ, wɔ mɛi ni wɔkɛ nyɛ baatsu nii lɛ yɛ biɛ. Atsɛɔ mi Akpo Shalom. Mijɛ Bɛdi Akuwe. Hello. Yoo, bra Akpo Shalom, oyiwaladɔŋŋ. Mi hu gbɛi ni mɛi kɛtsɛɔ mi yɛ Kpone maŋ nɛɛ ji Awo Bimisa. Ni kɛ oba Apollonia, atsɛɔ mi Awa Bimisa. Yoo ni fɔ papa, atsɛɔ lɛ Awa. Ni yoo ni fɔ mi lɛ, wɔtsɛɔ lɛ Awo. Nɔ ko bɛ tɔ dani miwie akɛ migbɛi soro. Awo kɛ Awa Bimisa. Migbɛi soro. Hɛɛ. No gbɛi ni akɛtsɛɔ mi nɛ. Miyeɔ tsɛmɛi. Bɔ ni afee ni manyɛ mafee. Kɛ oyakpe we nɔ tsɛmɛi mafee. Nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ nɔ kɛ tsɛmɛi mabu lɛ. Bɛ ja migbɛi hewalɛ. Minyɛɔ mifeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Hɛɛ. Numo, numo, ofainɛ ka, ka. So, ladies and gentlemen, that is the Abiasuma nɔ he adafi atswa lolo aha wɔ. Nii Ga. Nii Ga. Nii Teiko Tsuru. Nii Tackie Teiko Tsuru. Abiasuma. King Nii Tackie Teiko Tsuru the second. Lɛ nɔŋŋ lɛ ji wɔ chairman kɛha wɔ ŋmɛnɛ nifeemɔ. Lɛ nɔŋŋ hu lɛ, ebaaha wɔ keynote address. All right, so that's the arrival of His Royal Majesty King Nii Tackie Teiko Tsuru the second. Yoo, nyɛfainɛ, mina mami ko yɛ biɛ nɛɛ ni eyawo plane kɛlɛ akɛ manyɛ baasa lɛ. Asoma, esa lɛ hu lɛɛlɛŋ. Akɛ Kpone yei fɛɛ anyɛ ni edamɔ enaa, ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ Sister Mansa Shanghai. Eyɛ wɔteŋ, eja jemawɔŋ. Eyɛ wɔteŋ yɛ biɛ nɛɛ, ekɛ enunyam ebatsi wɔsɛɛ. Lɛ pɛ, lɛ pɛ, Kpone fɛɛ wa. Mɔ ko mɔ ko bɛ. No side, stop. Mɔ ko efee shaayoo hu hewɔ. Kpone yei fɛɛ naanɔ ni ji amɛ loo nyɛ onukpa. Wɔtsɛɔ lɛ Sister Mansa Shanghai, eyɛ wɔteŋ. Kɛ efatɔlɔ kɛ ebii fɛɛ amɛja jemawɔŋ, amɛyɛ biɛ nɛɛ. Ga Maŋtsɛ ni ba, Ga Maŋtsɛ eba. Nyɛfainɛ yɛ heshibaa mli. Kɛ nuumo lɛ miiba, wɔ fɛɛ wɔbaawo wɔhe nɔ. Ni wɔkɛkpe His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru the second, Abiasuma. Nyɛfainɛ yɛ heshibaa mli. Minyɛmi nuu. Minyɛmi nuu, tsi obɛŋkɛ mi, tsi obɛŋkɛ mi. Blema bi ati. Blema bi ati. Come on. Wɔyɛ shibaa mli, maŋbii, wɔbaakpa nyɛ fai, wɔ fɛɛ wɔwo wɔhe nɔ. Obaana Ga Asafo. Asafoiatsɛmɛi. Amɛnyiɛ His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru the Second, Abiasuma. Maŋ ni ma gɔŋ nɔ Kpone. Maŋ fɛfɛo Kpone. The hub of Nyɛba kɛ. King, His Royal Majesty Tackie Teiko Tsuru the second, Ga fɛɛ maŋtsɛ, Abiasuma, eshɛ Nii Tɛtɛ Otu ŋɔɔ, ewa yɛ jɛi. Amɛŋa amɛhe. Kpone maŋtsɛ kɛɛ nyɛba kɛ. Nyɛba kɛ. Ga Maŋtsɛ, eŋa Kpo fɛɛ maŋtsɛ, Nii Tɛtɛ Otu ni ji enyɔ, Kpone Paramount Chief, kɛha Kpone kpokpaa nɔ fɛɛ kɛjɛ ŋshɔnaa kɛyagbe Saduase. Eyaŋa lɛ kpaako ba koni ebana esɛɛ. Kɛ ena esɛɛ ta nɔ, Most Reverend Yi T. Nortey, wɔkpa lɛ fai koni esɛɛ ehe. Ekɛɛ ebaabi gbɛ. Bɔ ni afee ni nifeemɔ fɛɛ wɔtsu wɔwo Tsɛ Ofe lɛ dɛŋ. Kɛ lɛ hu egbe naa, be mli ni akɛ bibioo bako wɔ Gold Coast loo wɔ shika ŋshɔnaa shikpɔŋ nɛɛ nɔ, wɔyɛ wɔlumɛi ni damɔ wɔnaa, amɛmiiwie amɛha wɔ. Amɛyaa naa kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Kɛjɛ ni akɛ bibioo ba nɛɛ, amɛyɛ, amɛshiko, amɛŋmɛko amɛnɔ lɛ. Kɛ wɔbaabi Nuumo Tɛtɛ Lɛnu. Ofainɛ, gbɛi nɛɛ kɛ mitsɛ, mikɛ lɛ jɛ Appiah We, ni mile nɔ ni kɛɛ Tɛtɛ Lɛnu lɛ. A-gazette lɛ. Ni gazette nɔ Tɛtɛ Lɛnu ni yɔɔ nɔ, jeee Tɛtɛ Lɛnu yɔɔ nɔ. Nɔ kɛ mitsɛ gbɛi, mi ni nyɛ shia mi gbɛi ni. Ekagba nyɛnaa, mibi lɛ hu, ni ekɛ use Tɛtɛ. Gbɛi ji Nuumo Tɛtɛ Lɛnu. Ɔlɛ ni wɔle ni wɔtsɛɔ Tɛtɛ Lɛnu kɛjɛ ŋmɛnɛ. egazette loo egbɛŋmɛ wolo, license ni ehiɛ, Tɛte lɛ nɔ ni yɔɔ nɔ, ni ji etɛ nɔ. Ga Maŋtsɛ, eya nɛɛ sɛɛ, ekɛ koojianɔbii lɛ fɛɛ, ekɛ kooshibii lɛ fɛɛ. Tamɔ bɔ ni miwie kɛ amɛna, ena, amɛna amɛsɛɛ nɔŋŋ pɛ, wɔkpa wɔ osɔfo Most Reverend Yiti Nortey, ni ja yɛ Divine Grace asafo lɛ mli lɛ, koni etu nitsumɔ fɛɛ ewo maŋtsɛ mli amaŋtsɛ nɛɛ. Ga Maŋtsɛ yaa nɛɛ sɛɛ. Ga Maŋtsɛ yaa nɛɛ sɛɛ. Otsiamefoi kɛ agbɛnɛ wɔ kɛ senior chief, divisional chief. Baafee fɛɛ ekome. Kɛ wɔnyɛ, bɔ ni eba nɛɛ kɛ wɔ ŋwa ŋa. Yɛ mli, eba nɛɛ lɛ, biɛ nɛɛ lɛ, nuuŋwamɔ. Ni, ofainɛ, yɛ shibaa mli. Akɛ obaadamɔ maŋtsɛ bibii fɛɛ anaa. Otsiamefoi ko nyɛ akpala Ga Maŋtsɛ akpo maŋtsɛ. Ni, enɛ mi credit ni wɔ. Te abaaya lɛ. Ŋkɛ mɔ ni kɛ program la bo. Te abaaya. No ni susu. Maŋtsɛ, ni kã ne mɔ ni, ebi mɔ speech, ni eshi damɔ nɔ. Amɛ enyɔ baafee amɛ, anu na mata jɛmɛ. Yɛ bi maba na, ni bo yata jɛmɛ, mata jɛmɛ, na kɛ ele baakã ne speech. Yɔɔ mi ni amɛ, yɔɔ otsiamefoi ayi. Otsiamefoi baanyɛ, baanyɛ amɛsɛɛ ko na ŋa. Bɛ, bo ji mɔ ni afa nɔ, wa damɔ. Bo maŋ fɛɛ naa, bo maŋtsɛ naa, nya bo na ga ŋa amɛ. Enɛ lɛ mi create yɛ biɛ ofainɛ. Ɛhɛɛ, wɔna akɛ Abiasuma eta shi. Enɛ wɔbaakpa wɔ Kpone otsiamefoi lɛ fɛɛ, amɛbafata otsiamɛ ogli he. Shipifoi kɛ asafoiatsɛmɛi, maŋtsɛ bibii lɛ fɛɛ. Ni nɔ te akpɔ. Bɔ ni wie, kɛ gbaba to bo ni baŋa bo, bo ho fla lɛ. Ele wɔ, bo maŋtsɛ Nii Tetteh Otu. Lɛ hu fã Saduase maŋtsɛ. Koni edamɔ enajiaŋ. Kɛ shipifoi asafoiatsɛmɛi, asafoianyɛmɛi. Kɛ maŋtsɛ bibii lɛ komɛi, koni aya ni ayaŋa Ga Maŋtsɛ, kɛ mikɛɛ maŋtsɛ bibii, maŋtsɛ ni yɔɔ Nii Tɔtɔ Tu shishi, no okɛɛ nakai, yɛ ni gbekɛbii ji nyɛ, miikpa nyɛ fai yɛ shibaa mli. Shi maŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Nii Tɔtɔ Tu shishi, eko daa, ŋa Ga Maŋtsɛ, ni akɛɛ lɛ akɛ, nyɛbakɛ, nyɛbakɛ, hɛɛ. Ko daa agbɛnɛ, wɔkɛ nitsumɔ ata, wɔkpa nyɛ fai, wɔbii fɛɛ tee, wɔkpa shi bufui asafoiatsɛmɛi, asafoianyɛmɛi, otsiamɛi fɛɛ fai ni amɛna otsiamɛi ogli. Amɛnyiɛ amɛhiɛ, ni Nii Nuɛti Akpo akɛ maŋtsɛ ni yɔɔ shishi lɛ naa lɔ. Baafata amɛ koni amɛya naa lɛ. Be mli ni amɛteɔ shi nɛɛ, ebua mɔ nɛɛ waa ni wɔfee naa. Abiasuma, wɔkɛɛ nyɛbakɛ. Nyɛfɛɛ nɛkɛ aŋa mata. Kpone Kplejoo bii ekomɛi efee lala aha Ga Maŋtsɛ. Kpone Kplejoo bii ekomɛi efee lala aha Ga Maŋtsɛ. No kɛ amɛŋa lɛ ta ni asɔle pɛ, wɔbaatsɛ amɛ, wɔkpa amɛ fai kɛ amɛba amɛsaa akɛtsɛ. Koni amɛbajie amɛgbɛi amli. Koni lala amɛfee amɛha Ga Maŋtsɛ. Enɛ tsɛ wo enu kɛ toi. Kpone Kplejoo bii nɛɛ kɛ amɛyɛ biɛ nɛɛ. Ina Buajɛ bii yɛ biɛ. Ni ina Bamuji bii lɛ hu yɛ biɛ. Ina Angelina yɛ biɛ. Fɛɛ wɔyɛ Kplejoo team five. Ni amɛbaafee nɛkɛ nii nɛɛ. Yoo, nyɛfɛɛ nɛɛ wɔbi jɔɔ shi kɛ Alata bii koni amɛfee ekome ni, beni amɛwɔ nɛɛ koni amɛle oshe. Amɛle oshe koni akɛya ŋa lɛ. Koni wɔkɛɛ lɛ akɛ nyɛbakɛ. Wɔbi jɔɔ shi kɛ Alata fɛɛ ni afee ekome. Ŋgba Auntie Akwele yɔɔ. Osee yee. Osee yee. Osee yee. Ee yee. Ee Adema oo. Ee Adema oo. Adema Kwabla se yoo. Aye. Yaa yoo. Deɛ ɔbɛba. Ɔbɛba ti. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, di glory bo. Oh yeah, nana ribo. Ɛnɛ yɛ nna o, ni eti ɔbu. Jɔshi bii yɛ wɔ mɛi. Otu oku aberanteɛ ɔbɛko ba agye ya. Ni ana. Agyaba otu oku aberanteɛ ɔbɛko ba agye ya ampa. Ni ana. Ni eti ɔbu so. Otu oku aberanteɛ ɔbɛko ba agye ya. Ni ana, ni eti ɔbu so. Osee yee. Osee yee. Ee yee. Ee Adema oo. Adema Kwabla se yoo. Aye. Abra bɛba. Ɔbɛba ti. Oh yeah. Oh yeah. Ɛnɛ yɛ nna o. Yɛte ɔbu so. Agyaba otu oku aberanteɛ ɔbɛko ba agye ya. Nɛɛda. Agyaba otu oku aberanteɛ ɔbɛko ba agye ya ampa. Nɛɛna. Ni eti ɔbu so. Otu oku aberanteɛ ɔbɛko ba agye ya. Nɛɛna. Ni eti ɔbu so. Osee yee. Osee yee. Ee yee. Ee Adema oo. Ee Adema oo. Adema Kwabla se yoo. Aye. Yaa yoo. Yaa yoo abla oo. Abla bɛba. Obɛ bati. Oye. Oye. Yɛ hu yɛ fɛ, yɛ hu yɛ fɛ ee. Ajeman sɛɛ hu yɛ akwa po hu yɛ fɛ. Yoo, wala su kwa ma mɛi ni oo. Wɔmaŋ momo wɔbaakwa maŋ ja so amaniɛ. Yɛ so bi oo. Sɛɛ kwa bra ma wa ni yɛ. Yɛ hu yɛ fɛ ee. Obe pɔ mi enu amɛ. Yɛ hu yɛ fɛ ee. Wala su kwa ma mɛi ni oo. Wɔmaŋ momo wɔbaakwa maŋ ja so amaniɛ. Yɛ so bi oo. Sɛɛ kwa bra ma wa ni yɛ. Yɛ hu yɛ fɛ ee. Obe pɔ mi enu amɛ. Yɛ hu yɛ fɛ ee. Wala su kwa ma mɛi ni oo. Wɔmaŋ momo wɔbaakwa maŋ ja so amaniɛ. Yɛ so bi oo. Ose ye. Ose ye. Ee ye. Ee Ajeman oo. Ee Ajeman oo. Ajeman Kwabla se yoo. Aye. Ya yoo. Ya yoo Abraham sɛɛ obɛ ba. Obɛ. Anu bɛ kana so bɛ ti oo. Anu bɛ kana so bɛ ti ayi ko tse da pɔ nyami ee. Anu bɛ kana so bɛ ti oo. Anu bɛ kana so bɛ ti ayi ko tse da pɔ nyami ee. Tse da pɔ nyami, anu bɛ kana so bɛ ti nɛ. Oo, tse da pɔ nyami, anu bɛ kana so bɛ ti. Anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye. Anu bɛ kana so bɛ ti, anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye. Anu bɛ kana so bɛ ti, anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye. Otse da pɔ nyami ee. Anu bɛ kana so bɛ ti oo. Ose ye. Ose ye. Ee ye. Ee Ajeman oo. Ajeman Kwabla se yoo. Aye. Ya yoo. Ya yoo Abraham sɛɛ obɛ ba. Obɛ bati. Oye. Oo. Anu bɛ kana so bɛ ti oo. Anu bɛ kana so bɛ ti oo. Tse da pɔ nyami ee. Anu bɛ kana so bɛ ti ee. Anu bɛ kana so bɛ ti oo. Kushi Dompe. Kushi Dompe, anu bɛ kana so bɛ ti. Anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye. Tse da pɔ nyami, anu bɛ kana so bɛ ti. Anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye. Anu bɛ kana so bɛ ti, anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye. Anu bɛ kana so bɛ ti, anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye. Otse da pɔ nyami ee. Anu bɛ kana so bɛ ti oo. Adɛn nti na woayɛ me oo. Adɛn nti na woayɛ me oo, aye, Kushi Dompe. Adɛn nti na woayɛ me oo. Adɛn nti na woayɛ me oo, aye, Kushi Dompe. Adɛn nti na. Yoo, Akyekyere ɔman no nyinaa fi boɔ. Ee, Akyekyere ɔman no nyinaa fi bo nnɛ. Ɔman no nyinaa fi boɔ oo, aye. Akyekyere yɛn nko anya amane oo, aye. Otse da pɔ. Otse da pɔ nyami ee. Nyɛ yɛn nko anya amane oo, aye. Otse da pɔ nyami, anu bɛ kana so bɛ ti nnɛ. Oo, Kushi Dompe, anu bɛ kana so bɛ ti. Anu bɛ kana so bɛ ti oo. Anu bɛ kana so bɛ ti, anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye. Anu bɛ kana so bɛ ti, anu bɛ kana so bɛ ti oo, aye.